Helo, a croeso i'r sesiwn adolygu hwn ar gyfer TGAU Daearyddiaeth. Bydd y fideo yma yn canolbwyntio ar achosion mudo. Yn gyntaf, gan i wneud ein hunain yn gyfarwydd gyda'r thema allweddol byddwn ni'n defnyddio yn ystod y sesiwn adolygu hwn. Yn gyntaf, mae ganddyn ni mudo, pan bydd pobl yn symud o un lle i'n arall. Ymfudo, pan bydd rhywun yn gadael gwlad penodol. Mewnfudo, pan bydd rhywun yn mynd i mewn i wlad. Gwlad enedigol, y wlad mae'r ymfudwyr yn ei gadael. Gwlad letuol, y wlad mae'r ymfudwyr yn symud iddi. A wedyn mae gennym ni ffactorau gwthio, ffactorau sy'n gwthio ymfudwyr i adael gwlad neu ardal. Ffactorau tynnu, sy'n denu ymfudwyr i wlad neu ardal. A mae gennym ni ein ffactorau fedrwn ni gategoreiddio effeithiau. O bosib mae gennym ni economaidd, sy'n ymwneud â'r economi ag arian. Cymdeithasol, sydd yn gwneud â'r gymdeithas a pobl. Amgylcheddol, sy'n ymwneud â'r amgylchedd a natur, a'r ochr gwleidyddol, sy'n ymwneud â chywodraethau a rheolaeth gwlad. Wrth i ni edrych ar ffactorau tynnu a gwthio, y ffactorau gwthio yn gwthio ymfudwyr i adael gwlad neu ardal. Maen nhw'n cael eu gwthio allan. Enghraifft, o bosib yna prinder swyddi, neu rhyfel, neu newyn, neu trychineb naturiol. Mae pobl yn cael eu gwthio allan o gwlad. Ar yr ochr arall, mae gennym ni ffactorau tynnu. O bosib mae pobl yn cael eu tynnu i ardaloedd neu gwledydd eraill. O bosib mae yna gwell gofal iechyd, cyfleoedd gwaith, neu amrywiaeth y swyddi. Addysg, diogelwch bod pobl yn cael eu tynnu tuag at rhywle. Felly gwthio, mae nhw'n cael eu gwthio allan o gwlad. Tynnu, mae nhw'n cael eu tynnu fewn i ardal neu gwlad. Wrth gwrs, tydi mudo ddim yn syml, a fedrwn ni ddosbarthu mudo mewn sawl gwahanol ffordd. Fedrith mudo fod yn orfodol. Pan mae rhaid i ymfudwyr fudo am ei fod yn ofni cael ei erlyd, neu am fod rhyfel wedi cychwyn, neu oherwydd trychineb naturiol, mae pobl yn cael eu gorfodi i adael gwlad. Enghraifft diweddar o hwn yw rhyfel yn Ukraine, lle roedd ymfudwyr ffoaduriaid o Ukraine yn symud i Dinas Unedig i ddianc rhag ymosodiad Rwsia. A fedrwn ni weld mewn 2 blynedd rhwng Chwefror 2022 a Chwefror 2025, nath dros 250,000 ffoaduriaid symud o Ukraine i'r Dinas Unedig, ac eto oedd hwn yn orfodol, roedden nhw wedi cael eu gorfodi o achos y rhyfel i symud. I'r gwrthwyneb, ydydd hwn fod yn wirfoddol. So mae'r pobl yn gwneud y dewis yn gwneud y penderfyniadau hunain, ac eto fedrith hwn fod o achos ffactorau gwthio neu ffactorau tynnu, a fedrwn ni gategoreiddio'r rhain ymhellach. Enghraifft, o ran ochr economaidd, gall pobl symud yn wirfoddol oherwydd lefelau uchel o ddiweithra yn yr ardal. Cymdeithasol, o bosib yna safon addysg gwael. Amgylcheddol, rhywbeth i wneud gyda'r amgylchedd, enghraifft sychder neu newyn, neu ochr gwleidyddol, lle mae yna chywodraethau ansefydlog. Maen nhw'n gwthio rhywun, a maen nhw'n gwneud y dewis i symud. Hefyd mae yna ffactorau tynnu, o ran ochr economaidd, o bosib yna mwy o gyflogaeth, mwy o gyfleoedd swyddi ar gael, cymdeithasol, ymuno â pherthnasau, amgylcheddol, amodau hinsoddol chai eithafol, o bosib yna cael eu tynnu tuag at ardal lle mae'r tywydd ddim mor eithafol, neu ochr gwleidyddol, ble mae yna blociau masnach, mae'n cael eu tynnu o ran rhywbeth gwleidyddol sydd yn o bosib sydd yn well na beth ganddyn nhw yn y gwlad arferol. Enghraifft o hwn yw'r symudiad rhydd yn yr Undeb Ewropeaidd, ble yn 2004 ymunodd Gwlad Pwyl ar Undeb Ewropeaidd, ac ar yr amser roedd diweithra yn Gwlad Pwyl tua 20% a roedd incwm yn y Dinas Unedig 4 gwaith yn fwy na Gwlad Pwyl. Felly mae pobl yn symud yn wirfoddol mwyn cael gwelliantoedd bywyd ac mwy o arian o'n eu swyddi. Wrth gwrs gall mudo fod yn rhyngwladol neu yn genedlaethol. Rhyngwladol, pan fod mudo chi fo un wlad i un arall. Enghraifft o hwn eto yw'r rhyfel yn Ukraine. Pobl yn symud o un wlad i wlad arall, neu gall fod yn genedlaethol.
pan mae fudwyr yn chifo o fewn gwlad megis ardal gwledig i un drefol. Enghraifft, pobl o ardal Dyffryn Ceiriog yn Gogledd Cymru yn ardal eitha gwledig, lle maen nhw'n pobl yn symud i dinasoedd Lerpwl a Manceinion, bod pobl ifanc yn edrych am swyddi, amrywiaeth y swyddi, ond mae pobl yn symud o fewn yr un gwlad, ble mae rhyngwladol pobl yn symud o un gwlad i un arall. Wrth gwrs fedrith mudo fod yn gyfreithiol yn reolaidd, neu gall fod yn afreolaidd. Os mae mudo yn digwydd mewn ffordd gyfreithiol, mae pobl yn symud i wlad arall drwy sioneli swyddogol a chydymffurfio pholisi yn fudwyr wlad letuol. Gall hwn fod o achos prinder llafur, mae Llywodraethau'n creu polisi i gael pobl i fudo fewn i'r gwlad. Enghraifft a hwn oedd yr amser Windrush a Windrush Cymru. Felly ar ôl yr ail ryfel byd, roedd prinder llafur yn y Deyrnas Unedig a nath mil o bobl symud o Ynysodd y Caribi. A wedyn dros y 40 mlynedd nesaf dilynodd miloedd o bobl, a llawer ohonynt ymgartrefnu yng Nghymru. Hwn yn system sy'n cydymffurfio â polisi y wlad. Hwn wedi cael ei drefnu'n bwrpasol, pobl yn symud fewn i gwlad. O ran o'r ochr afreolaidd, mae hwn yn wahanol i system rheolaidd, lle mae pobl yn mudo i mewn i wlad arall mewn ffordd afreolaidd, tu allan i normau reoleiddiol, neu dros aros mewn gwlad a statws afreolaidd. Enghraifft o hwn bysa gallu bod rhywun yn dod mewn i gwlad ar visa penodol. Unwaith mae'r visa yna'n gorffen, maen nhw'n aros yn y wlad, nawr maen nhw ar statws afreolaidd, neu ble mae rhywun yn dod fewn i gwlad heb ddilyn unrhyw bolisi. Enghraifft o Mexico a mudo i Unol Daleithiau America, pobl o Mexico. Yn Ionawr 2025, nath bron i 30,000 geisio'r daith o Mexico i America. Neu yn agosach i gartref, ffoaduriaid wedi cyrraedd gwledydd y Deyrnas Unedig mewn y cychod bach, croesi'r sianel. Yn Hydref 2024, nath dros 5,000 geisio'r daith yn ystod y mis. So pobl yn dod heb ddilyn unrhyw polisi, maen nhw'n dod mewn ffordd afreolaidd. Nawr, hoffwn ni gael rhyw dasg meddwl bach, ble dyn ni'n cysidro'r ochr ffactorau gwthio, ffactorau tynnu, dosbarthiadau mudo, ag rwyf am roi gysodiad iddo chi, a hoffwn i chi jyst feddwl am pam bod pobl yn symud, pam bod pobl yn mudo. Gall mudo ddigwydd am sawl rheswm, gall fod yn wirfoddol, neu yn orfodol, ar raddfa cenedlaethol neu ryngwladol, ac mewn modd cyfreithiol neu afreolaidd. Yn defnyddio'r gosodiadau uchod, cymerwch 5 munud i restru ffactorau tynnu a gwthio gall arwain at fudo. Cofiwch feddwl yng nghyd-destun lleol, y Deyrnas Unedig a gweddill y byd. Nawr, pwrpas y tasg hwn yw gael chi feddwl am pam bod pobl yn mudo. Meddwl am bob beth dyn ni'n newydd, gyd o'r sleidiau dyn ni'n newydd weld. Dwi am hefyd ail fynd dros y sleidiau yma. Be na i wneud, os ydych chi eisiau pausio'r fideo yn fyma, croeso i chi wneud. Dwi hefyd am ddangos y sleidiau eto. Na i ddim deud yn byd, na i aros yn rhyw 2-3 eiliad ar bob sleid. Croeso i chi pausio eto, os ydych chi eisiau gael meddwl am pam bod pobl yn mudo. A jyst i chi gael rhyw syniad neu creu pwyntiau bwled o pam bod pobl yn mudo. Iawn, na i croeso i chi pausio'r fideo yma. Iawn, croeso i chi pausio'r fideo eto, os ydych chi eisiau mwy o amser, neu feddwl am hyn dyn ni wedi trafod, am pam bod pobl yn mudo, ffactorau gwthio, ffactorau tynnu, dosbarthiad mudo, gwahanol raddfeydd maen nhw'n symud ac ati.
Croeso i chi ailyn dros hwn eto. Nawr, gan i edrych ar cwestiynau arholiad. Yn gyntaf, gan i edrych ar cwestiwn cyfrifo. Dyma enghraifft y cwestiwn cyfrifo gall ddod fyny. Os nhw'n ni edrych ar be mae'r cwestiwn yma'n gofyn iddyn ni. Cyfrifwch y cynnydd ym mhoblogaeth drefol China rhwng 2013 a 2023. Dangoswch eich gwaith cyfrifo. Beth cyntaf dwi'n sylwi, mae yna 2 farc ar gael, 2 farc yma. Felly mae angen i ni ddangos ein gwaith cyfrifo ag yr ateb. Felly'r beth cyntaf fedrwn ni wneud ydy edrych ar be mae'r graff yma yn ei ddangos i ni. Mae gennym ni trigolion mewn miliynau mewn fyny un ochr, mae gennym ni blynyddoedd ar hyd y gwaelod, a mae gennym ni achwedd. Mae gennym ni, di hwn ddim i raddfa, felly mae gennym ni glas golau a glas tywych. Dyn ni yn edrych am ardal drefol. Felly, ardal trefol, dyn ni'n gweld bod hwn yn glas golau, felly dydyn ni ddim yn edrych ar y glas tywych, ac o 2013 i 2023, felly 2023, 2013, mae'n tasg eitha syml, ond eto'n hawdd gwneud camgymeriad yma os dyn ni heb ddarllen y cwestiwn yn iawn. Gan i edrych ar y cynllun ateb, 2023 minus 2013, a roed yr ateb i ni, a cofiwch rhoed bod o mewn miliynau, miliwn. Iawn. Cwestiwn arall o bosib gall ddod fyny, cwestiwn sgiliau. Eto, mae yna fap yma, mae yna wybodaeth, mae yna dipyn o bethau mynd ymlaen yma. Gan i edrych ar y cwestiwn. Astudiwch map 3 yn ofalus. Iawn, so mae gennym ni fap, mae gennym ni gylchoedd, mae gennym ni seithau. Mae'n dweud canfod achosion o groesi ffiniau yn anghyfreithlon chwybrau mudo Ewrop. Felly, dyn ni'n gwybod mae yna chwybrau mudo. Fel arfer, os oedd cylchoedd fel hyn yn cael ei defnyddio, mae y mwyaf yw'r cylch, y mwyaf yw'r ffigwr, ond gan i weld be mae'r cwestiwn yn gofyn. Dyn ni'n gweld mae yna 3 farc ar gael. Gan ddefnyddio'r map, nodwch y tair gwlad a ddarparwyd y canrannau uchaf o ymfudwyr groesi ffiniau mewn i Ewrop yn anghyfreithlon yn ystod y cyfnod rhwng Ionawr a Mehefin 2015. Felly, dyn ni'n gweld, dyma beth dyn ni'n edrych ar, Ionawr a Mehefin 2015. Cofiwch, mae hwn yn gofyn am tair gwlad. Mae'n bwysig darllen y cwestiwn yn ofalus. Os dwi yn edrych fyny yma, dyn ni ddim yn edrych ar y rhanbarthau, dyn ni'n edrych ar y gwledydd unigol. Peth cyntaf dwi'n sylwi, mae Syria yn dod fyny mwy nag un gwaith. Ac 59% fedrwn ni weld bod Syria yn uchel, yn dydi. Nesa, mae gennym ni Afghanistan, mae hwn yn eitha uchel am yma. Eritrea yn eitha uchel. Felly mae'n bwysig edrych, dyn ni'n edrych am tair gwlad ar ei uchaf. Mae croeso chi groesi rhain allan, unwaith chi wedi gweld bod nhw'n rhy isel ag ati, ond jyst edrych yn ofalus ar y map, ar y cwestiwn sydd ar gael. Eto, 3 farc eitha syml, Syria, Afghanistan ag Eritrea, nhw oedd y 3 uchaf, 3 marc, rhestru, cwestiwn eitha syml. Nawr, cwestiwn bach mwy gymleth. Cwestiwn 6 marc. Gan i edrych ar y gosodiad. Mae yna lawer o wahanol resymau dros ymfudo rhyngwladol. Amlinellwch ffactorau gwthio a thynnu posibl sy'n gysylltiedig â mudo rhyngwladol i'r Deyrnas Unedig. Defnyddiwch enghreifftiau yn eich ateb. Felly mae yna sawl peth yn mynd ymlaen am yma. Mae yna lawer o wahanol resymau dros ymfudo rhyngwladol. Dyna'r gosodiad. Mae gennym ni amlinellwch, ffactorau gwthio a tynnu, ffactorau gwthio a tynnu posibl sy'n gysylltiedig â mudo rhyngwladol i'r Deyrnas Unedig. Felly, un beth fedrwn ni sylwi ar yn syth ydy bod y cwestiwn yn gofyn i ni amlinellu. Mae hwn yn gwestiwn AA1,
sydd yn gofyn i chi ddangos gwybodaeth a dealltwriaeth, nid oes angen dadansoddi na gwerthuso yn yr achos yma. So, ydych chi angen gwybodaeth. Gan bod amlinellwch ffactorau gwthio a thynnu, dylai bod ni'n meddwl ffactorau gwthio a thynnu i wneud o'n eitha gytbwys, wneud o'n hafal, a bod o'n gysylltiedig â mudo rhyngwladol i'r Deyrnas Unedig. So, yn yr achos yma, tydi symud o ardal Mexico i'r Unol Daleithiau America ddim yn berthnasol, ond gofyn symud rhyngwladol i'r Deyrnas Unedig. Ddim o fewn y wlad yn genedlaethol, ond o dramor yn symud o un gwlad i wlad arall. Wrth gwrs, wrth i ni gael cwestiwn fel yma, mae angen i ni feddwl neu cynllunio be dyn ni'n mynd i gynnwys. Mae'n hawdd dechrau cwestiwn, ond o bosib mynd ar ryw drwydd gwahanol, bod mae angen rhyw fath o gynllun i ni gadw at rhyw strwythur taclus. So, meddyliwch am pa bwyntiau ydych chi eisiau cynnwys. Pa enghreifftiau? Dyn ni'n gweld defnyddiwch enghreifftiau yn eich ateb. Mae disgwyl i ni ddefnyddio enghreifftiau, a bod ni'n cael rhyw strwythur perthnasol, strwythur sydd yn wneud o'n gyfartal, o bosib rhwng ffactorau gwthio a tynnu, ond bod ni'n meddwl am be dyn ni'n mynd i roed. Ac yn olaf, bod ni'n cael rhyw ddilyniant yn ein pwyntiau ni. Bod ni'n rhoi ein pwynt, bod ni'n egluro'r pwynt, bod ni'n rhoi enghraifft ac y link yn ôl i'r cwestiwn. So, os ydych chi eisiau pausio'r fideo a rhoi cynnig ar y cwestiwn, neu creu nodiadau, neu gwneud rhyw gynllun sut bysych chi'n ateb y cwestiwn, cofiwch, does ddim angen dadansoddi a gwerthuso, ydych chi angen rhoi enghreifftiau sydd yn gyda pobl ffactorau gwthio, ffactorau tynnu, pan bod pobl yn mudo o un wlad i wlad arall ac yn yr achos yma i'r Deyrnas Unedig. Croeso chi pausio'r fideo cyn i fi fynd dros y cynllun ateb. Iawn, gan ei edrych ar y cynllun ateb. Felly yn y rhan o'r cynnwys gall fod amrywiaeth ffactorau gwthio a tynnu a gallent fod yn seiliedig ar safbwyntiau economaidd, cymdeithasol, amgylcheddol a gwleidyddol. Nid oes angen trafod gyd y rhain, ond fedrwn nhw fod ar unrhyw rai o'r pwyntiau yma. So ffactorau tynnu gynnwys ymuno â teulu sydd eisoes yn y Deyrnas Unedig, ceisio diogelwch rhag trychinebau amgylcheddol, teimlo bod y Deyrnas Unedig yn hafan ddiogel, chwilio am waith a chyflog gwech nag yn y wlad gartref, a rhyddid i symud o gwmpas yr Undeb Ewropeaidd. Fyswn ni'n dweud o bosib, os mae rhywun yn symud i Deyrnas Unedig, mae hein yn ffactorau tynnu, o bosib bysa'n rhesymau dros nhw symud i'r Deyrnas Unedig. Wrth gwrs, mae yna ffactorau gwthio, dianc rhag rhyfel, diweithdra, teulu a ffrindiau eisoes wedi mudo, o bosib bod yna rhyw drychinebau naturiol wedi digwydd, echdoriad volcanig neu newyn ag ati, ac eto mae rhaid sôn am ffactorau gwthio yn gytbwys i ffactorau tynnu. Rhai o'r enghreifftiau, y Windrush fedrwn ni sôn am, pobl yn symud o gwlad pwyl eto, fedrwn ni sôn am y rhyfel yn Ukraine ag ati, iawn. Wrth gwrs, rhowch farciau am unrhyw ymateb dilys arall. Nid oes angen dim jyst yr pwyntiau yma geith y marciau, ond beth sy'n bwysig bod chi'n dilyn rhyw strwythur, bod chi'n neud o'n gyfartal, ffactorau tynnu a gwthio. Nawr, gan i edrych ar y bandiau. Gan i ddechrau'r gwaelod. So, gan i fynd at band 1. Pryn dim gwybodaeth am ffactorau gwthio tynnu. O bosib bod chi'n rhoi tresymau, ydych chi ddim yn deud bod nhw'n ffactorau gwthio tynnu, dim enghreifftiau, a diffyg cydbwysedd. O bosib, os oes dim enghreifftiau, ydych chi'n mynd i aros ar band 1. Felly, pwysig gael enghreifftiau ag egluro mewn ffordd cytbwys. Band 2, gwybodaeth am ffactorau gwthio tynnu posibl. Iawn, defnyddio rhai enghreifftiau, o bosib un enghraifft neu 2 enghraifft. Ymateb clir, cytbwys, so yn eitha clir, cytbwys ydych chi'n band 2. Band uchaf, ydych chi angen ymateb clir a chytbwys sy'n drefnus a wedi strwythuro'n dda. Defnyddio enghreifftiau perthnasol. Felly 3 neu 4 enghraifft yn glir wedi strwythuro'n dda. Dyna sut ydych chi'n mynd i gyrraedd y band uchaf.
Iawn, gobeithio fod hwn wedi bod o gymorth i chi. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Cofiwch fod fideos eraill ar gael mewn ymrwymiaeth y bynciau na chi reit y gais uwch gyfrannol a safon uwch ar y wefan Cadlam Cymru. Diolch yn fawr.